اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir óiyi onorar uggwá bái Uki Mo, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 21 tarík, 5 mac 2025, Arkanor bútore ziín niki military asé, military torfóttu Arkanor bútore beca diya Cinar fous ókkol loiyóre Ingila Mondhúdda busidí ummade gólibolla bóliyoré, ziyán niki ítarar torfóttun beca beci plane loiyóre, ar Ingila navy ókkol loiyóre Ingila busidí ummade zu wafes firiyóre aiyér hoódde yíanor, inor babote. Ar Ingila Mog bagir torfóttun beca diyar Ingila kessú Mog ókkol Ingila Bangladecor uzu wafes aizar gor hoódde. Ar ziín niki Ingila terrorist Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar torfóttun ziyán niki Ingila Bangladec Ingila ziyán niki Bormar modé wafes dhoóñr ekkán ofis ore baníbolla bóliyoré ziyán niki kucíc goijjíl de asé, yíanore zasé Bangladecor torfóttun Mog bagi loiyóre agreement nuónor zoriya ítara ba ofis yían bana nuór bóli hoiyóre Ingila ziín niki Bangladecor hókumotor torfóttun Ingila develop goijjé de inor babote hoiyúm bóli acá gorír. Foóila sátor modé ziín niki military torfóttu 2012 lóti genocide goríyoré Rohingya koumor hálotore beca diyar Ingila genocide goríyoré ziín niki military torfóttun wafes ítara Bormattun ítara nize baze 2017 lóti Ingila ziín niki Rohingya koumore genocide gora cúru goijjé, beca beci mara dóra goríyoré, ar Rohingya cót cót lak lak manúic ókkol Ingila fura de félai, oinor modé mari félai de, inor bodolar modé ICC modé furafur military babote kes soledde yíanolla bóliyoré military nize baze Ingila 2024 or modé Mog bagi hodún tuliyoré Arkanottú Mog bagiye dafai bóli hoiyóre Ingila Mog bagiye zulum gorí bóli hoiyóre military ye nize Arkan hódiyanore eri diyóre giyói de yíanor modé beca beci military ókkol nakamiyab óiliyo, kintu ehón thaimor modé beca diya military torfóttun beca diya Arkanor modé hámla goríbolla bóliyoré furafur ziín niki Ingila Mog bagi ókkol uiththé de asé, ítarare beca diya maribálla bóliyoré beca beci kucíc gorór hoódde yíanore yó zanai giyé. Ar Ingila beca diyar kessú Mog bagi ókkole Ingila Arkanor bútore hórkot gorónor zoriya military torfóttun furafur Ingila toiyari loiyé de, ziín niki Ingila Busidong udda Mondhúr modé Ingila cókte dudda pokduddu beca diyar Ingila Cinar fous ókkol udda miliyóre Ingila military háñs ókkol finíyoré wafes Ingila beca beci Busidongore kule navy loiyóre uottú plane loiyóre hámla gorí gorí Ingila aiyér hoódde yíanore yó lot fagiyé hoódde, kintu kessú maincé añár hañsé report goijjé. Ar Ingila beca diyar Ingila kessú Mog bagi ókkol Ingila ziín niki Arkanor bútore asé, ítara yó Rohingyar farar modé góli góli Rohingya ókkolore ata botai ziín niki thiañ foicá cúna aní ziín asé inore sulai mulai óri beca diyar Ingila Rohingyare zulum gorí gorí Ingila thiañ foicá ókkol lor hoódde Arkanottú kessú báiyainde añár hañsé report goijjé, kintu kiyólla hoilé Mog bagi hóde inore military torfóttun wafes ítarare mariyóre dec yíanore military torfóttu hókumot goríbo de yíanolla bóliyoré ítara Bormar modé wafes tái no faribó de yíanolla bóliyoré ítara joldittú joldi Ingila kessú Mog ókkol oinno oinno zagar modé ze zentú aiccé entú zaibálla bóliyoré sizantu goijjé de Ingila toiyari loiyé hoódde yíanore yó zanai giyé. Ar military torfóttun beca diya Mog bagire Ingila dómki donor zoriya tuáñra joldittú joldi Arkanottú neli zogói, tuáñra zodi no nelot dói tákileyó tuáñrar uore añárar torfóttun beca diyar Ingila operation ókkol solaiyum bóli hoiyóre military hókumote hoiyé hoódde yíanore yó zanai giyé. Ar Ingila military torfóttu Cina loiyóre ziín niki Russia ókkol, ziín niki Russiattú aziya ziyán niki Ingila military hókumotore Ingila ziyán niki Ingila missile ókkol, Ingila dhoóñr dhoóñr airplane ókkol sairgán foijjonto Bormalla bóliyoré modot goijjé hoódde yíanore yó zanai giyé. Ar Ingila beca diya Ingila kessú Bormar military Ingila Mondhú town ziín asé, Busidong town ziín asé, inore kobza goríyoré Ingila military torfóttu gáñthi ókkol baníbolla bóliyoré furafur kucíc gorér hoódde yíanore yó zanai giyé. Ar yar baade ziín niki Ingila military ye ziín niki hámla goijjíl de zaga ókkol asé, ar dhoóñr dhoóñr ziín niki Ingila ofis ókkol báñgi felail de asé, inore wafes military torfóttun Ingila toiyari goríbo. Ar Ingila Mog bagir torfóttu zodi Ingila beca diyar Ingila Arkanottú no nelot dói tákile beca diyar Ingila uottú dá meçer tolottún military hámla goríyoré zaga yíanore wafes kobza gorí loibo hoódde yíanore yó aijja uggwá Bormattún uggwá báiyor report mutafek zanai giyé. Ar yar baade ziín niki engila kessú Mog bagi ókkol Bormar mazé wafes, ziín niki Bangladecór Bandorbonor ekule engila 55 zon foijjonto Mog bagi wafes hátiyar tátiyar gosá diyóre wafes Bormattún wafes Bangladecór mazé faraiyé hoódde yíanoré yó dahá giyé. Ar engila beca diyar engila kessú Bangladecór midiya yín tarattú suwala sali goijjér ar. Ehón añára ziín niki Mog bagi ókkol asé, itaráre beca diya militari yó, uottú de militarittú hámla goríbo de yíanolla buli, Arkanor bútore Mog bagi tái no faribó de yíanolla buli, añára nizor decór mazé añára zairgói, añára zaibólla saidde Mog bagi hóde íbaye Arkan hóde yían loi faribó de yían acá no dekér de yíanolla buliyóre, añárar torfóttu añárar decór mazé añára zairgói de buli hoiyóre, engila kessú Mog ókkole engila Bangla midiya ókkolore intarviu dedde entú zana giyé. Ar yar baade ziín niki engila Bangladecór torfóttu yar age ziín niki engila Mog bagi loiyóre agreement óiyor baade ziyán niki Bormar mazé ofis ekkán banibálla buliyóre ziyán niki engila program uggúa goijjíl de asé, yíanoré Bangladecór torfóttun engila Mog bagi loiyóre ar engila ofis yían bana nuwór buli hoiyóre engila Bangladecór engila Dhaka Times or torfóttu lekédde entú zana giyé. Ar engila beca diyar engila ofis yían zade goródde ói tákile engila Mog bagire engila Ruáingga ókkol repatriation gorái no fare de yíanolla buliyóre. Ar engila Mog bagi repatriation gorí no fare de ar Musolman ókkolore engila Bormar mazé wafes de fathái no fare de yíanolla buliyóre. Ítara loiyóre ziyán niki sodori ókkol accíl de asé, yíanor mazé Bangladecór de Mog bagi ókkole nakamiyab boinné de yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki engila Bormar hókumote engila ziín niki ítararé inkar ókkol goijjé, Ruáingga hóde íbaré añára Arkanor mazé mani noloiyum honó ottór mazé, ar Mog bagiye honó ottór mazé ítararé Ruáinggare Ruáingga buli hoiyóre temmeng goríyoré nolodde yíanolla buliyóre engila duniyaiye Bangladecóre dóilleyó Bangladece hoódde añára zendú fari entú añára engila UN oddúa miliyóre, ICJ miliyóre engila joldittú joldi Bormar mazé wafes manúic ókkol repatriation ówa foribó buli hoiyóre ziyán niki Prime Minister Doctor Yunuse ziyán niki Mog bagire elan goijjíl de asé, yíanoré Doctor Yunusor torfóttun engila elan goilleyó kintu yíanor mazé nakamiyab óiye. Honnán hoilé Bormar mazé wafes repatriation ekzonó gorái militari yó gorí no fare, ar engila Mog bagi yó gorí no fare de yíanolla buli ítararé honó ottór mazé ofis yíanor mazé ofis yían bana nuwóbo buli hoiyóre engila Bangladecór engila hotá hoibar azad asé de zibá niki Doctor Holilur Rahman asé, íbar torfóttu inkar goijjé de yíanoré yó zana giyé. Ar engila kessú engila ziín niki engila Bangladecór hókumotor torfóttun ziín niki engila Mog loiyóre ar engila ziín niki Bangladecór manúic loiyóre ziyán niki engila sodori goríbolla buli tará uggúa program zibá goijjé, e sodori íbar engila ziín niki Mog bagiye engila sáñt tákiyóre ar engila beca diyar ziín niki engila ham ókkol, business ókkol baráibolla buliyóre, ar Bangladecór dú ar engila ziín niki engila háli zaga asé, ziyán niki lalde asé, lalde yíanor mazé dhoóñr dhoóñr ofis ókkol banibálla buliyóre aziya Bangladecór hókumot hodún engila laldiya hóde zaga yíanor mazé dhoóñr ofis American force ókkol oddúa logiye hoódde yíanoré yó zana giyé. Aró engila beca diyar engila kessú Sainmati or mazé yó Bangladecór ziín niki army aiccé, Americanor force ókkol, ítara engila Sainmati or mazé visit goijjé, visit goijjé de ér bútore engila kessú ítara dhoóñr dhoóñr ofis ókkol, dhoóñr dhoóñr zaga ókkol ítara Sainmati or mazé ham ókkol goríbolla buliyóre ziyán niki engila toiyari loiyé, yíanor mazé Bangladece kessú public e kessú hoódde, engila óile de Bangladec hóde yían ar ekkán decór matát ói zaibou de yíanolla buli añára nizor decór azadi oinno mikká firi zaibou buli hoiyóre kessú Bangladecór siyasi gorí de manúic ókkole engila kessú midiya ókkolore report dedde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki engila kessú Mogor uggúa zibá niki dhoóñr hotá hoibar azad asé de íbar torfóttun aziya engila Bandorbonor mazé dú Mog bagi ókkol loiyóre meeting uggúa dhoóñr meeting goijjé de íbar mazé ziín niki engila Americanor force ókkol loiyóre miliyóre Bangladecór miliyóre añárattún engila Arkan hóde yíanor mazé engila kobza gorá foribó, añárattú Arkan hóde yíanoré añára dec banaiyum. Ar engila tará beggún loi miliyóre, ekói miliyóre añárar torfóttun beca diyar engila manúic beci de yíanolla buli Arkan hóde yíanoré añára Mogor dec alada gorí loibolla buliyóre añárattún beca diyar kucíc gorá foribó buli hoiyóre ítarar torfóttu boithókor mazé meeting goijjé de éçe ítara Telegram mazé leikké de yíanoré yó sáf goríyoré zana giyé. Ar yar baade ziín niki engila Bangladecór mazé aiyóre ziín niki engila aijjó Íngila ziín niki fous ókkol aiccé, ítara becadiyar íngila kiyólla aiccé, kiyólla nuaiyé, yián de belak nogoilleyó kintu midiya ókkole becadiyar hotá ókkol tulí dóri nofarér, kiyólla hoilé ehón ítara fura fur sáf goríyoré duniyaré de belak gorí kiyólla aiccé, ki gorédde, ki goríbou de, mumika Bangladecór modé ítara aiyónor moksód ki, ar ítara aiyóre goijjé de ki, gorédde ki, iínoré aijjó fura fur detail aijjó bair gorí nuaiyé de, yiánolla buli kessú manúic ókkole ferecani hálotor modé asé. Ar yar bade ziín niki íngila zibá Bangladecór hókumotor fottún íngila ziín niki añárar Ruáingaré repatriationor babote ziín niki duniyar ICC modé foijjonto añárar report ókkol foóñsonor zoriya aijjó foijjonto añárar Ruáingaré íngila repatriationor honó hotá nái de yiánolla buliyóre íngila kemor maa boinain de hon hálottán óibo de añáráre duniyattú íngila joldittú joldi añárar nizor wotónor modé zai faribálla buliyóre kucíc gorá foredde e thaimor modé. Aró zodi e thaimor modé zodi oinno ekkán dórmo loiyóre íngila forok gorí thanathaní ódde ói tákile añárar Ruáingar hálot mumikká becá-becí dure zaibou de yiánolla buli añáráttu ferecani lager buli hoiyóre hoódde yiánoré yó zanai giyé. Ar zibá niki uggúa maiyafua, zibá niki íngila Australiar uggúa maiyafua, zibár nam niki íbar nam Sin Su Sung Kaing, Sin Su Kaing buli hoiyóre zibá uggúa maiyafua Bangladecór dhoktor iín loiyóre íngila mulakat goríyoré Ruáingar babote hál háliyótoré saibálla buliyóre kemor bútore aiyóre visit gorí saibóu de, ér bútore Ruáingar mockil ar hála hána fina ar ítara dabai cúi ítara solafira ar ítarar hálotore saá sida goríbou de, ér bútore ítarar torfóttun íngila 10 billion foijjonto modot goríbar acá asé buli hoiyóre íngila wadanama ekkán dhaktor Yunus loiyóre wadanama óiye de yíantu zanai giyé. Ar yar bútore ítara ziín niki íngila Bangladecór ziyán niki Baicansor asé, Baicansoror modé yó becadiyar maiyafua íbattú visit goríba, ér bútore yó íbar torfóttun ér yó modot goríballa buli tará uar cacónnama ekkán óiye de yíantu zanai giyé. Aró íngila becadiyar ziyán niki íngila Amerikan eddo ar íngila Bangladece ziyán niki íngila Bangladecóre ar íngila totaluk goríyoré hamoré mumikká barái loi zaibálla buliyóre ziyán niki ham ókkol goijjé de íngila Amerikane zaga dók ziyán niki bisi felail de asé, yiánoré wafes ítarar torfóttun dohól goríyoré zaga yiánoré notun báfe ar oinno dhilla gorí ókkol sistem loiyóre banibálla buliyóre Bangladecóre ar íngila becadiyar Amerikan hókumote becadiya kucíc gorédde yiánoré yó zanai giyé. Ar mumikká íngila ziín niki ham ókkol Bangladecór modé wafes óiyoré aibóu de ar Cinar torfóttu yó íngila ziyán niki zaga ókkol asé de, Cina zaga ziín asé, iínor modé Cinaye hát goríyoré zodi íngila ham gorí nofaré de ói tákile Cina Bangladecólla buliyóre dhoóñr ekkán bodda fozzatoré goríballa buli mumikká toiyari goríbou. Ar ítarar torfóttun íngila dhoóñr ekkán íngila ham fozzatoré goríballa buliyóre mumikká Bangladeci ítararé oza diyé buli hoiyóre ar íngila Bangladecór pablik ókkole duniya midiya ókkoloré zanadde yiánoré yó dahá giyé. Ar becá-becí íngila NUG da PDF military becadiyar hámla gorédde yiánor modé becá-becí military ókkol zohóm ódde ar gáli ódde yiánoré furafur military torfóttu sáf gorí mora zadde yiánoré yó zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya. Añárar YouTube channel subscribe goríba, Facebook page oré yó follow goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.